Niam ntxawm na, kwv Suav Hem ne, yav no mus koj cia kwv Suav Hem ua tus coj noj coj ua ntawm koj seb neb lub neej ho mus taus li cas na. Ces yav no mus nyias tau pauv nyias, txhob coj li qub lawm na. Yuav lub xab maim nim no nyias yuav tau pauv nyias tus kheej ua lub siab kom loj kom dav, yuav tsum tau nrog luag ntiaj nrag qaum pes khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj thiab os, yus thiaj tsis txom nyem na. Tom ntej no na hlob na, yog nws tseem coj li no thiab ntag mas hais tsis tas li ntag, neeg txom nyem tas npaum no na. Npawg Toob thiab npawg Pas Thawj nkawd muaj nyiaj li muaj nyiaj na, niaj hnub mas txaj muag ntsib nkawd tshaj plaws li los ho. Koj tus no hais li ntawd xwb hlob, koj mas kav muab lus yeej meem mus. Tej yog no hais tsawg hnub tsis paub tas yog tsis hloov pauv na. Hais li ntawd xwb. Mas hlob, koj hais li ntawd los yog yam twg kuv ua tsis yog ces kuv mam hloov, txij hnub no mus mam li tseg Suav Hem ua hauv nab ua txiv tsev hauv no, kuv mam li nyoo nws thiab qhov twg nws ua tsis yog los kuv mam hais xwb, kuv mam tsis txhob coj li qub. Ntxov paub li koj ces twb tsis zoo li no ntag. Txawv tim koj thiab mas. Ua li na, yog tias neb tham tau li ntawd neb ua kom tau na. Yav no mus tsis txhob muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus luag tej zej zog ncees ai luag twb tsis muaj, peb ob peb nyuag kwv tij no xwb tsuas pom muaj plaub muaj ntug xwb na. Yuav tau pauv na. Tham li ntawd kuv mus tsev lawm. Paub, koj hais tias kuv nkag koj qab thiab, no koj puas nkag kuv tsev yus? Koj tsis nkag ces koj cia li nyoo kiag xwb tsis no yav tom ntej. Ua li mas nyoo, mus tsev mas mam nyoo koj. Mus ntej no mas. Heev tiag os yog. Tsis tau nkag kuv ob ceg mas zoo no mas koj na. Yog tus mab tus suav tus mab tus qhua ces koj tsis nkag mas 20-30 6 yam hlo rau kuv ntag os. Tso tom, txij no tom ntej mas kuv ua txiv tsev khov kho mas koj txhob npau suav li ntag. Mus tsis los li. Kawg li xwb los. Nyob zoo npawg Toob. Ua dab tsi na, tsis los tsis los na. Dej tsis los dej tu tau ob peb hnub no no na. Koj tuaj mus dab tsi na? Tsis muaj dab tsi tab sis tuaj noog seb tus twg npawg Pam Thawj neb puas rov qab mus ua rog nram Moos no. Yog neb mus no ces rov qab tuaj yuam kuv nrog neb pais seb kuv puas zoo li neb no has. Tsis yaum koj lawm os. Wb yaum koj thiab tsis mus yaum koj poj niam tseem yuav ua kev kub ntxhov rau wb thiab na, tsuas hais tias yaum koj mus lub neej tawg koj poj niam yuav nrog wb nyob thiab na. Tsis yaum li os. Tej lus ko los ua thim xav tse mas. Ntawd poj niam hais xwb kuv twb tsis tau hais na, kuv twb hais poj niam tas twb kam hnub pom neb tsav tsheb los nres nkaus ntawd ces kuv hais tias poj niam nyoo nyoo kuv, poj niam tsis txaus siab, poj niam mus hais hlob tuaj hais na, hlob muab poj niam nyem kiag, poj niam tham tham poj niam nyoo os. Npawg Suav Hem na, koj lam dag xwb os. Thaum ntawd wb xub xub yaum koj peb mus nram nroog na, mas koj twb hais tias koj nim yog huam nab mas koj yuav mus qhov twg los mus tau na. Koj dag kuv xwb, zaum no koj tseem tuaj dag kuv kom wb yaum koj wb mag cem thiab koj mag ntau ho. Es koj hais li ko es koj tus poj niam puas pub koj mus mas? Yog hais tias pub no ces mam li cia koj nrog Toob nkawd mus lauj. Yeej yog li koj hais mas niam tij, tab sis mas hais li no na, npawg Toob na, tej ntawd yog lus poj niam xwb, kuv twb hais poj niam kam kam lawm ces zaum neb mus no ces thov nrog neb mus seb puas zoo li neb os. Yog muaj koj hais, muaj li koj hais no los mam li cia koj nrog nkawd mus. Seb dag los tiag xwb mas. Tiag, neb tuaj yaum cov poj niam cem neb mas hais kuv. Tag kis wb rov qab mus ntag lauj. Seb koj puas mus mas, mus ces npaj ntag ho. Mus ces mus xwb tiag. Tab sis yog poj niam txhob ua li thaum ub os, ua li yav tas ntawd os. Ua li ntawd. Hais me me no xwb xav no ntau, kuv yeej yuav mus xwb, poj niam hais tsis ntshai li twb hais tas os. Ua ntawd na, mus tiag tsis muaj teeb meem dab tsi ces mam mus na. Yuav muab hmo no nrog poj niam pw, poj niam nyuam qhuav coj khaub ncaws tu nag hmo mus tam tsis tau pw lawm. Ua ntawd mas. Ntawd tsam pais ntev ntev ces poj niam nco nco thiab. Ua li os. Mus tuaj. Koj niam na, niag npawg Suav Hem no na, xyov nws dag los nws tiag na. Yav tag los nws nim hais tias nws ua huam nab ua huam nab, thaum twg wb mus txog ntua mas poj niam xyuas tuaj mus mas nws twb nyo nyo hau xwb, npaj no nws tseem tuaj hais no thiab xyov yuav coj nws mus yuav tsis coj thiab tiag. Koj txiv, nws twb thov koj ces neb lam coj nws nrog neb mus los mas. Koj txiv, mus wb mus tsev, tsaus ntuj lawm, pais ua hmo noj. Kawg li ntawd xwb, sim ho coj nws ib npaj thiab seb puas rov qab zoo li qub xwb. Nws rov qab zoo li qub thiab ces kuv xav tias ntshe nyooj kiag li txij li no mus li os. Kav liam, yog tias zaum no tseem zoo li qub ces lwm zaus mam txhob coj los. Kav txij, kav txij koj txiv. Dej tsis los, tsaus ntuj ces kav liam. Pam Thawj nkawd twb tias tuaj tos kuv no cas tsis txawj tuaj ne, nkawd tuaj tsis tuaj ne cas lig mus no. Hnub ntseg, poj niam maj mus kawg nkaus li no cas ne, ntshe cov poj niam tsis kam kuv mus los cas tsis txawj tuaj li. Koj niam, nkag hnab tuaj, ua li cas nkawd tuaj tsis tag no. Koj txiv, yav tag los kuv pheej tsis cia koj ua nab thiab tsis pub koj nrog koj cov phooj ywg mus hauj lwm, wb lub neej yeej caum tsis cuag luag ces zaum no es kuv cia koj nrog npawg Toob thiab npawg Pam Thawj nkawd pais hauj lwm nram nroog seb wb lub neej puas caum cuag luag mus no ces txiv txiv txiaj tsis txhob mus ua dau dig na. Ua li los mas koj niam, yog koj tso kuv mus no lawm kuv yeej ua tau neeg zoo xwb mas txhob poob siab. Es tej zaum kuv mus lawm nyob tsev no tsis tsim txiaj, tua qaib tua os xauj nyuj xauj twm pua qaib pua npua tos kuv ib qho ntxiv ib qho thiaj muaj tau nyiaj na. Thov seb nkawd puas tuaj ces pais xwb hos, tso siab. Li ntawd mas. Tuaj lawm, tseem tsis tau poj niam cas tsis txawj pom neb tuaj, ntshe neb tsis yaum kuv los cas na. Yaum ho. Cas neb tu siab li zaum ib pais ntag ho. Mus laib os, npaj no na nyaj tsis zoo li thaum ntawd os. Niam npawg, nyaj koj kam npawg Suav Hem nrog wb mus ua hauj lwm nram nroog os? Kuv kam los neb kav tsij coj nws pais seb lwm hnub lub neej puas caum cuag nej. Maj mam mus tau pom dua thiab ntawd koj niam, sib ntsib dua. Ntawd pais. Zaum no mus ces tej zaum yus lub neej yuav caum cuag luag los. Es cas Suav twb tias hnub no Suav los tsev no, cas tos tos twb tsaus ntuj no, ntsia ntsia kev los dub tag tsis pom nws los ne. Xyov nws puas los. Koj niam, los. Ua, koj txiv, koj twb los cas koj tus kheej txawv deb luaj na? Koj niam, yeej tsis txawv zoo li tus qub xwb, tab sis kuv twb kom koj cia kuv nrog nkawd mus zaum ib, koj saib mus raws saib xav tiag tiag ho hloov ris hloov tsho ua mab daum tas li lawm ho, koj twb yog tsis paub kuv lawm na. Yus ib tug hluas nraug xwb los tham koj los koj yeej tsis paub li ho, yog koj tsis tau lub qhov ncauj no na. Koj txiv, yog li ntawd ces muab koj hnab los kuv nqa coj mus cia. Nqa kuj nqa thiab, koj hais kuv muaj tseeb. Tos tos tos, niag ib plhu rau nce ntev dhau laj to. Kuv yuav tau lub pos piam khiam kub no na. Lub piam khiam kub no los rau koj, tab sis kuv ho muab coj ua ntej lawm. Koj yuav rau kuv xyov koj. Kuv ces khwv tau kuv twb noj noj ob peb tais fawm thiab yuav yuav ob peb lub khaub cim nrog poom me nyuam ces kuv yuav txoj no los rau koj, ua khoom plig rau koj hais tias mus khwv nyiaj yeej muaj tseeb, lub neej thiaj tsis poob qab no. Muab qhov no ua khoom plig rau koj hmo no ua ib tug kav lis loj tshaj plaws rau kuv. Muab rau koj. Koj txiv, kav li cas na, kuv mam li ua koj tus niam tsev zoo xwb. Tso siab hauv kuv lub me xub ntiag no ntag. Yog luag khaws cia koj poob ne. Tsis yog, txiv ncav tau ntshe koj cem cem kuv, koj tsis tau luag khaws, moj kiag rau koj ntag ho. Koj tsis cheb tsev li ntag. Kav liam mas koj twb los yuav tsis cheb. Poob xwb.